bepar twi direct thana thangwi nini bepar twi ang FIR khainai aphuru. Hello, bayapsong, bahai tongbai, kaham no tongna kha khaio bayapsong, hwnkhe bayapsong tinini video hwnkhe belaino khatarnak, hwnkhe bayapsong norok tabuk husiar khe tongdi, jara comment hamya khainai rok, hwnkhe chini Naithokti, khukjwk Naithokti belai khe jolijakha tabuk, hwnkhe norok waisa thanai video o norok nugwi mankhana, chini bukhukjwk Naithokti bini chwla bai video khai phuru comment hamya khailaimani kwbangma comment hamya khailaikha. Hwnkhe aboni twini tabuk bukhukjwk Naithokti bo ekbare mar khe jolijakha tabuk. Bo tabuk direct case khaisinai, FIR khaisinai, jara comment hamya khainai rokno norok comment hamya ta khaibai sidi bayapsong. Hwnkhe tabuk bukhukjwk Naithokti belai kheno jolijakha. Hwnkhe bayapsong tabuk bukhukjwk Naithoktini Kalibari wngnai phainai maso. Tei ek mas se tongsio bo kaijaknani bini chwla bai. Hwnkhe tabuk a bisingo tabuk comment hamya khailai. Nini saka chini bukhukjwk Naithokti chwng kwnwi hamjagwi tongmani jaga tangwi kebenglai. Tangwi swkaknani nai ani chwla bai hinwi saka o bukhukjwk Naithokti. Hwnkhe je swkaknani nainai, hwnkhe je messenger twi call khainai, horogo text khainai, messenger twi call khainai rokno bo saka husiar khe tongdi norok, tai mohai khe comment hamya tei waisa khaikha hwnkhe norokno FIR khainai police o, bo thana thangwi nai FIR khainai jara comment hamya khainai rokno, hwnkhe tai bini chwla bai hamjagwi tongmani a jara kebengnai rokno bo FIR khainai. Chwng kwnwi hamjagwi tongmani jaga jara swkaknani nainai borokno FIR khainai, police case khainai bo bukhukjwk Naithokti. Hwnkhe bayapsong norok tabuk comment rok ta khailai sidi, comment hamya rok ta khailai sidi chini o bukhukjwk Naithokti no, bo tabuk phainai maso bo kaijaknani se naikha. Bini chwla bai hwnkhe chwng Kalbari thangnai mai chalainani abo se norok plan khaidi. Kaham khe borok kaijak lai chwng. Haida bayapsong, hwnkhe bayapsong hwnkhe norok bini khukbini norok khwnai manai chini bukhukjwk Naithokti jolijagwi samani tai police case rwnai hinwi jara comment hamya khainai rokno. Last warning rwkha, jara messenger twi call khainai rokno, hwnkhe tai comment hamya khainai rokno, hwnkhe borok kwnwi hamjagwi tongmani jaga, jara kebengnai rokno. Bo tabuk last warning rwkha, hwnkhe phaidi bisi leryawi video nailaiganai. Video nainani swkang jara subscribe khaijak hwnkhe subscribe khainadi, tabukno hwnkhe like, comment tai share khai thani, hwnkhe phaidi bisi leryawi video nailaiganai chini o bukhukjwk Naithokti jolijagwi samani, jara comment hamya khainai rokno hwnkhe kebengnai rokno bo jolijagwi police case khainai hinwi bo tabuk saka, hwnkhe khwnai nailaiganai phaidi. Baksa baksa borok rok no sana muchungo, mane norok baksa baksa chalaijak next month no simple babe kaijaknai. Tei se norok oro phai se ani chwla no tamo tamo sao, norok de uansukha bepar twi direct thana thangwi nini bepar twi ang FIR khainai, aphuru ano ta hindi je ang FIR khaikha nini bepar twi, bujikha na bole? Buini relation o habwi mohai khe ta khaidi. Kaisa kaisa borok rokni relation o habwi obo ekdom chaya kwlaio. Bui hamjak tongma jagao swkakna rok ta naidi, try ta khaidi. Norok mohai aswk negative uansuk khe norokni life o bo mohai kwlainai je norok ano bai ani chwla no swkakna naima hai. Nini life o omo hai kwlai khe nwng bo sinai je biti hai. Oboni bagwi nwng siya, siyani bagwi no omtwi hai wngo. Omo naidi, ang serious khe sao, amtwi swkaknani try ta khaidi, bwrwi wngthung chwla wngthung, amtwi hai tongmung chaya kwlaio. Ang nukjaya tongma se, video khai tongma se, video ma khaikha omoni bagwi. Norok bo saimano ang chwla baire thangkha, Bangalore o thangkha, uansuk ang koyekdin video khaiya, haino hai ma khaiphikha tini, omoni bepar twi. Naidi amtwi hai khaikhe onek chaya kwlainai, chaya kwlai. Hinkhe bayapsong norok video nugwi mankha na chini bukhukjwk Naithokti bo jolijagwi samani norok bahai wngjakha kisa comment khainai sadi bayapsong. Hinkhe bo tabuk police case rwsinai, hinkhe jara comment hamya khainai rok, hinkhe tai borok kwnwi hamjagwi tongmani jaga kebengnai rokno bo police case khainai hinwi saka bayapsong. Hinkhe bayapsong norok le bahai wngjak bo jolijakmani bo police case khainai hinmani kisa comment khainai sadi bayapsong. Hinkhe tini bagwi aswkno wngsinai video, hinkhe next video o teisa malai phinai. Jara subscribe khaijak hinkhe tamono subscribe khai nadi, hinkhe like, comment tai share khai thani, hinkhe o video no kwbang kuk share khai rwdi bayapsong. Hinkhe phaidi tini bagwi aswkno wngsinai, next video teisa malai phinai, mohai interesting video norok teisa nai man phinai. Hinkhe tata.